Dam maw Zomi, US gam Zomite khuapi Tulsa pana kikhahkhia ZNTV kalsung thuthak tangkona live program pan ong muak ing. Kei ka min Lia Mang Khan Nuam, Mary Nuam Boih hi. Tuni tangkha August 26, 2022, Laithai Friday nitak kong tangko ding kalkhat sung thupiang thulu 18 kihel ding hi. A nga veina Zomi South Cup tukpeng kidemna kibawl ding ong tung ding September ni 3 Saturday le ni 5 Monday hun sung tengin Tulsa khuapi ah a nga veina Zomi South Cup tukpeng kidemna thupi le nupci takin kibawl ding hi. Tu ciangciang kimawl dinga min piak khin team 15 pha khin ta in ong lut nuam lai a om le August 27, 2022 zing ciang hun sung teng kisang lai ding hi. Team lut man pen team khat ciangin dollar 500 hi in deposit dollar 100 piak kul masa hi. Tutung tournament ah a khatna champion ngahte dollar 5000 le trophy, medals, a nihna runner up ngahte dollar 2000 le medals cih bangin pahtawina kipia ding hi. Tua banah mimal gual tungtuang a siam deuhte zong pahtawina kipia ding hi. Tuate ahih leh best goalkeeper, best defender, best midfielder, best player, top scorer le a beisa kumte ah a om ngei nai lo best coach zong kipia ding hi. Kimawl hun ding pen zingsang nai 8 in kipan den ding hi. Hih kimawlna ah sum cian lai a om zenzen le Zogam a om micimawh sikkang nei zo lote huhna in kizang ding hi. Hih tournament hun sung mah in cikmah hunin a om nai lo concert nasiatakin nitak nai 7 pan nai 9 hun sung tengin ZBCM of Tulsa biakinn ah kibawl ding hi. Tua lai-ah Zomi lasiam tampi takin lasakna ong nei ziahziah ding uh hi. Hih concert hun sungah zong sumpi kidong ding a ngah zahzah Zogam huhna in kipuak kizang ding hi. Tutung tukpeng kidemna ah food vendors, Kawlgam an, Zo an a tuamtuamte zong nasiatakin kizuak ding hi. Kimawl nading mun ahih leh a beisa huna kizang zel 9850 South Elwood Avenue, Jenks hi ding hi. Hih kimawlna ah volunteer tampi kisam ahih manin i pan theihna ciat ah ma pangkhawm ding hi hang. Hih tawh kisai dotnop a nei peuhmah in Zomi South Cup makaipi Sia Tuang Phong 918-730-4208 le Facebook Zomi South Cup cihte panin kihopih thu kiza thei ding hi. Zogam thuthang. Zomi khat in Chin State Chief Minister za ngah. A beisa 2015 kum Kawlgam bup kiteel lai-in Tedim khuapi USDP party pan mekuang lui ngei galkap siavuan lui Lieutenant Colonel Dr. Vung Suan Thang in August 19 ni-in Zomite tangthu ah a mang ngei nawn lo ding Chin State Chief Minister za hong ngah ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. Lieutenant Colonel Dr. Vung Suan Thang pen pianpih unau sagih lak pan a u pen nihna hi a, 1959 kum April 26 ni-in Ngennung khua ah suak hi. 1974 pan 75 kumin Yangon Mingkaladong khuapi panin tan 10 subject li distinction tawh gualzawhna ngahin Pasian thupha le ama hanciamna tawh siavuan dong ong suakto hi. Dr. Vung Suan Thang pen Min Aung Hlaing in a muan mahmah galkap siavuan mipil khat zong ahi hi. Tulaitak a innkuanpihte Yangon Mayankong Township galkap quarter ah teng uh hi. Dr. Thang pu pen kiniamkhiat mahmah, Pasian a it, AG thuzui mi khat zong ahi hi. 88 kum gambuai lai-in Yangon Mingkaladong galkap zatopi ah siavuan sem khin a, a liam a pai a kipuak khempeuh gal le sa cih deidan het loin hoihtakin bawl ahih manin minphatna a ngah a kipakta mahmah siavuan khat zong ahi hi. Galkap Council in ukna a buluh zawh Chin State ah Chief Minister za a ngah masa pen U San Mawi A hi a, lungtang natna tawh hong nusia in U Ngun San Aung in kum 1 le kha 6 sung sem man hi. U Ngun San Aung Chin State Chief Minister za pan a kikhawlsakna a hang pen Chin State khuapi giat ah mekhia thei ding mi phazah kaihkhopna ah bangmah vaihawmsak zo lo cih mawhmatna tawh galkap council in a tawlngasak hi ci-in galkap sung thutheite khat in gen hi. I Zo mipih khat in state kumpi za ong ngahna hangin i angtanpih mahmah hi. Cidam taka Zomi le Zogam a ding na lian tampi ong sepzawh nading thungetna tawh panpih ciat dingin i kihanthawn hi. Zatui zangte omna kimu. Zogam Tedim DC, Tedim khuapi, Sakollam veng, Thangzang khuami Pa Kham Dalte huan tawh lamah August 22 ni-in khangno zatui zangte omna mun kimu hi. Tulaitak khamtheih zatangte tang khat 500 mana a kiman ahih manin khangnote mikim in zang zo uh hi. Tedim Sakollam Teklui vengah khangno zatui zang pawlkhat om hi. Khangnote kisiatna bulpi pen sum awltakin a ngahna pan le hun awng ngah lua uh ahihna pan kipan hi. Kamsung khuahun hoih loh laitak Tedim khangnote pawlkhat in nu le pa theih loh kalin khamtheih zatui zang ziahziah uh hi ci-in tualsung mite in gen hi. Galkap commando khedap tawh kimante suakta kik ta. A beisa August ni 3 ni-in galkap commando khedap vai tawh a kiman Kalaymyo pan Ngaisian Tuang mawtaw hawlpa le a nungzuipa Tedim pan Siamah Zam Khawl Cinte August 23 ni-in suakta kik khin cih lungdamhuai thu kiza hi. Siamah Zam Khawl Cin in a genna ah Kalaymyo pan mawtaw gate mu Ngaisian Tuang mawtaw hawlpa le a nungzuipa bel a suahtak uh sawt ta. Kei bel ka suahtak zawh kal khat khawng pha ta ing. Van hong matsakte bel hong pia kik nai kei, kihoho lai ung ci-in gen hi. Zogam ah nupi le papite in gamlak paina le lo kuanna ah galkap commando khedapte limzat mahmah uh hi. Galkap council in PDF te in lei thei cih mawhmatna tawh tuhun ciang sumbuk sai pan zuak ding deih loin kham uh hi. Naitaupi gei ah phone le cycle kisit. Zogam Tedim DC, Tedim khuapi Myomah veng, Naitaupi gei ah August 22 ni sun hun pawlin palikte in lampi a mipai tualsung mite khawlsakin phone le cycle toolbox honsakin sit uh hi ci-in tualsung mite in gen hi. Tualsung mite khat in a genna ah numei le pasal map loin khawlsak uh, phone sung enin galkap man, thautawina man a om hiam ci-in limsit uh. Tua lo cycle toolbox hongin bang van pua cih hong sit uh, kuamah bel mat nei kei ci-in gen hi. Galkap council le palikte in Tedim khuapi Nawlcim tang nuai a om Welcome Gate, Lailo Lamka, Kamhau Tualpinawl, Naitaupi gei le Lamzang Lamka cih Lamka bom mun tuamtuam ah tungsiahte sawl hunhun gin neih loh laitak sit vatvat thei cih thu kiza hi. Kumpi Bank kihong zo nai lo. Zogam Tedim DC, Tedim khuapi le Tonzang khuapite ah a beisa 2021 kum September 28 ni Tedim Kumpi Bank a kibuluh zawh 2022 kum August 24 ni dong Tedim le Tonzang Kumpi Bank zumte kihong kik zo nai lo hi. A beisa hunin gin neih loh laitak Tedim Kumpi Bank ah a min kithei lo thautawite in buluh uh a, security sandali ding non CDM palik thum kikaplum hi. Tua bek tham loin Kumpi Bank sunga om Kawlgam sum teng 380 val laksak uh a, tua khit zawh a kipan U Ham pension thohte in palik len ah kigual in haksapi takin thoh kha uh hi. Tedim le Tonzang Kumpi Bank zum kimteng migilote lut theih loh nadingin khauhtakin ki-um khin hi napi-in tuni dong tungsiah zum pan hon kik ding thupiakna om nai lo a, zum a kihon loh zawh kha 11 bang cingta hi ci-in tualsung mite in gen hi. Tedim Phungzi Sangnuai phungcianna kibawl. Zogam Tedim DC, Tedim khuapi Myomah venga om Phungzi Sanghuang phungcianna a beisa August kha kipat hun pawlin kisem a, kizo khin hi. Nahtahlah budget teng 302 tawh nahtahlah zumin contract la-in a sep uh ahi hi. Phungcianna a sauna pi 120 pha in a letna pi 12 pha in kiciang hi. Tukhun ciang phung a cip loh nading dalkholhna hi ci-in vaipuak neite khatin gen hi. Gawngmual le Tedim lampi kikek beh. Zogam Tedim DC, Tedim khuapi le Gawngmual khua kikal kizopna mawtaw lampi a golzaw in kikek beh a kizo khin hi. 2022-2023 kum nahtala budget teng 700 tawh Zomite neih Evergreen Land Company in vaipuak la in a sep ahi hi. Lampi a liatnapi 21 pha in tai nih le a langsung kikek beh hi. Hih lampi kikek behna hangin Gawngmual le Tedim khuapi kizopna lampi nuam mahmah a, mawtaw gol le a neute lut ziahziah thei cih lungdam huai thu kiza hi. Singlei khuami nih Mizo gamah kiman. Zogam Tedim District, Tedim gamhuam Singlei khuami nih August 21 ni-in Mizo gam Champhai District ah a van puak teng uh tawh kiman hi. Singlei khuami Thang Sian Khai kum 26 le Zam Lam Sum kum 24 gualte vankham zatang mal 5,000 le 5.5 kg a gik vankham 14 tawh a kiman hi ci-in Mizo kumpi in pulak uh hi. Amaute gel tuanna Kenbo 125 cycle tawh kiman pah cih thu kiza hi. CNO in lupna 50 zato hong. Chin State Falam gamhuam Suangdawn khua ah August 20 ni-in lupna 50 a pha zato kihong hi ci-in Chin National Organization, CNO in tangko uh hi. Hih zato hun pawi ah CNDF galkap mang Salai Peter Trang makai in piakna siate zong kihel uh hi. Hih zato kihonna mun ah a beisa 2021 kum CNO, CNDF kiphuatcil a kipan a liam a baite zato kilahna mun hi a, 2021 kum October kha a kipan a picing zaw zato dingin a kisam teng kibehlap to in PDF Kali siavuante tawh kisem khawm hi. Hih zato pen a liam a bai tualsung galkapte kibawlna cidam nading sepkhiatna mun suak hi. Thantlang khuapi kituah ding galkap council in vaihawm. Chin State Thantlang khuapi lam phakik nawn loin India le Thantlang gamgi a om Daung khua ah kituah ding vai galkap council in vaihawm uh hi. Galkap council te haltumna hangin Thantlang khuapi kisiacip mang a, India le Kawlgamgi a om Daung khua inn 250 val a phakna ah Chin State kumpi in Thantlang khuapi tuah sawm uh hi. A beisa June 30 ni Chin State Cabinet meeting pan kikupna tungtawnin khensatna ah a kisiacip Thantlang khuapi lam kik ding sangin mundang khat ah tuah ding vai zumphungpi ah ngen uh a, ahi zongin zumphungpi lam pan phalna pia lo cih thu kiza hi. Paletwa sangte ah huhna kisam. Chin State leitaw lam Paletwa gamhuam ah Federal Pilsin theihna bulphuh in khua 60 val laihilhna sangte ah haksatna tampi omin huhna kisam mahmah hi. Paletwa pilsinna lam board te makaihna tawh khua 60 val ah a beisa July kha a kipan Federal Pilsin theihna sang kihong hi. Hih sang honna ah sang tutphah, sabuai, sang lai bupi, textbook le gelhloh bu tampi kisam hi. Sang naupangte mi thumte laibu khat kipawlkhawm in sin uh hi. Tulaitak tan lang pan tan 8 dong laihilh siasiamah 160 bang pha a, sang kah sang naupang 5,000 bang pha hi. Paletwa galtaite omna len mun 10 ah zong pilsinna sang kihongin sang lai bupi le gelhloh bu tampi huhna kisam ci uh hi. Chin State ah kyat billion 10 kileitawi thei napi in a leitawi ding om lo. A beisa August 12 ni-in Naypyidaw pan Kaya, Chin, Yakhai State ah tualsung mite Green Landing Project neih theih nading Chin State satan billion 10 kingah khin napi in a leitawi ding mi om nai lo ci uh hi. Chin State Green Landing Project pen khuakim ah nuntak haksa tualsung mite in innkuan sumlut a tamzawk nading cih ngimna ahi hi. Khua khat in teng 300 ciang kileitawi thei hi. Sum leitawina pan a met a pungte khua khantoh nading budget fund in kizang kik hi. Lo khote kankhawi nuamte in township cilet zum ah kisiau thei ci uh hi. August 23 ni-in Chin State CM thak ahi Dr. Vung Suan Thang in Chin State satan billion 10 a kizatna ah manpha takin a leitawi mite in zang un ci-in hanthotna pulak hi. Kalaymyo ah guta le tamiah tam semsem. Sagaing gamkhen Kalaymyo ah inn mai a kikoih cycle mobile phone kikuksakin a min kithei lo thautawite in pasal khat manin teng 100 tawh kitansak kik uh hi. August 17 ni-in Tedim gamhuam khuakhat pan Kalaymyo Munlai veng ah van a lei laitak a cycle Khenbu 125 khangno nih in hawl vingveng in taipih uh hi. August 19 ni-in Munlai veng mah ah a min kithei lo thautawite mi guk in Munlai a teng Zomi khat man uh a sum teng 100 tawh kitansak kik hi. A min kithei lo mi nih in Kalaymyo Tawngfila veng inn khat sim uh a sum le suaikhi laksak uh hi. Zandiakin Kalaymyo Tahan vengah tui dawn ding kinei in inn sungah lut a phone battery kituan nih laksakin tai vingveng hi. A beisa May kha le June kha sungin Tahan vengah zankim laitak kuangumna tawh kisatkhia in cycle tampi kiguksak hi ci-in tualsung mite in gen hi. Leitung kimawlna thuthakte thupuak Pu En Lian Pau. Tennis thuthak. A beisa August 13 pan 21, 2022 kikal sungteng Western and Southern Open kici Cincinnati khuapi Ohio, USA ah numei le pasalte tennis kidemna thupitak om a, August 21, 2022 ni-in mansiang ta hi. Numei final ah Caroline Garcia le Petra Kvitova te nasiatakin kimawl uh a, Garcia in 6-2 6-4 tawh zo ahih man numei siam pen khatna ngah hi. Pasal final ah Borna Coric le Stefano Tsitsipas te nasiatak kimawl uh a, Borna Coric in 7-6, 6-2 tawh zo in pasal siam pen khatna ngah hi. FIFA Under 20 2022 Women World Cup. Leitung bup tukpeng thu neipi FIFA te vaihawmna tawh a beisa August ni 10, 2022 pan Costa Rica gam Central America ah kum 20 nuailam numei tukpeng kidemna nasiatak om a, August 21, 2022 ciangah quarter final mansiang ta hi. August ni 8, 2022 ni-in Spain le Mexico te nasiatakin kisui uh a, Spain in khat pen tawh zo uh hi. Brazil le Colombia te zong nasiatakin kisui uh a, Brazil in khat pen mah tawh zo uh hi. August 21, 2022 ni-in Netherlands le Nigeria te nasiatakin kisui uh a, Netherlands in nih pen tawh zo in, tua ni mahin Japan le France te nasiatakin kisui uh a, suih hun sung khempeuh goal thum tuak tawh kikhum uh ahih man penalty kisuisakin Japan ten 5-3 tawh zo uh hi. Pasal tukpeng thuthak. A beisa August 24, 2022 ni-in Club Friendliness ah Barcelona le Man City te Barcelona FC inntek tualpi ah nasiatakin kisui uh a, goal thum tawh kisikim uh hi. Hih club kilawmtatna ah Man City FC team in Germany gama Dortmund FC pan a leithak uh ahi Haaland number 9 kimawlsak uh hi. Ahi zongin Barcelona FC team in Germany gam Bayern Munich FC pan a leithak uh ahi Lewandowski kimawlsak lo se uh hi. English Premier League. A beisa August 22, 2022 ni-in EPL match 3 of 38 ah Manchester United le Liverpool te nasiatakin kisui uh a, mi a tamzawte upkhol lo Manchester United in 2-1 tawh zo uh hi. EPL ah tutadi Arsenal FC in thum vei suih ah lelh nei nai loin point kua tawh top 1 ah om phot uh hi. Dr. Khai Pak le Lia Kim Lek te mopawi lungdampihna. Zogam Tedim DC, Tedim khuapi Leilum veng pan US gam khuapi Washington DC area, Maryland State, Baltimore khuapi a teng Gualnam beh Pa Nang Sian Thang le Nu Niang Suan Lun te tapa u pen Dr. Gen Za Khai, Dr. Khai Pak, Medical Doctor, MD le Zogam Tedim DC, Sezang khuami US gam khuapi Washington DC area, Maryland State, Baltimore khuapi a teng Tawm Ging beh Pa Khup Za Pau le Nu Dim Sian Zam te tanu u pen Lia Cing Lam Kim, Kim Lek te Pasian gawmna, nu le pa te deihsakna le amaute ki-itna tawh ong tung ding September ni 5, 2022, Monday, Labor Day ni ciangin EBCDC pawlpi kemsia a sem laitak Reverend Pau Khan Cin makaihna tawh siangtho kitenna nupci le thupitakin nei ta ding uh ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. I biak Pasian in nupa thak ding Dr. Khai Pak le Kim Lek te adingah a kisam thupha namcin ong piaksak ta hen. Tang Thang Khen Tuang le Lia Cing Sian Huaite mopawi lungdampihna. Kawlgam Kalaymyo gamhuam Hnahnuai khuami Thailand a teng hatsawbeh Pa Kham Suan Pau le Nu Vung Lun Ciangte tapa Tang Thang Khen Tuang le Zogam Tedim DC, Tedim Township huam Vangteh khuami US gam North Carolina State Charlotte khuapi a teng ngaihtebeh Pa Thang Sawn Lang le Nu Cing Zam Dimte tanu Lia Cing Sian Huaite Pasian kawmna, nu le pate deihsakna le amaute ki-itna tawh hong tung ding September ni 3, 2022, Saturday ni ciangin Tulsa khuapi a om Hosanna Mission Church biakinn ah Reverend Thang Thawng Kim, Sia Thawng Kim makaihna tawh siangtho kitenna nopci le thupi takin nei ta ding uh ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. I biak Pasian in nupa thak ding Tang Tuang le Lia Huaite adinga a kisam thupha namcin hong piaksak ta hen. Dr. H. Ginen Cin ong nusiat dahpihna. Zogam Tedim DC, Tonzang Township huam Tuitum khuami US gam Georgia State Atlanta khuapi a teng Zomite lai pupi Dr. H. Ginen Cin kum 85 hangsawk peh in a beisa August 21, 2022 ni-in pumpi dam lohna tawh ong nusiatna hangin ZNTV panin dahpihna lianpi i puak hi. Pu En Cin Luang Hawm zong ong tung ding September ni 3, 2022 Saturday ni-in Atlanta khuapi bulphuh EBC pawlpite makaihna tawh vuina kinei ta ding hi. Ama ong nusiatna hanga a dah a kap, a lungzuang khuangai, a innkuanpih tanau mial theih khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing ong guatsak ciat ta hen. Lungdam, tuni thu tangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV ong in a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Mang Kha Nuam Mary Nuam Boih hi.